sana. Iko dia gadang buang. Lektok adianyo. Elan kapalo elan sakare kapalo nago. Iko lagu ratok pasaman. Hati-hati tuan manjago. Goyang bang. Iya. Simpanglah ampe sukoman nanti. Padang tujuan dia nanjo pinaga. Di sinan dulu adia bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu adia bajanji arek bakato bana. Siap? Kita angkat? Yeah. Duolah hari Armstrong di bulan. Cari nomornya 28 tolong tandokan. Di situ kini di kupon tuan. Disambung lagi main kembali. Tagak tiang gantungan satu kiri di kanan. Nomor sabale tolong tandokan. Di situ coret di kupon tuan. Disambung lagi atau digoyang bang di dalam sarang goyang. Hey. Kalau baliku batang sinuruk. Ikan nyota saboy balarangan. Kota dorong dia ganjual surui. Anta ko adia dalam pinangan. Kota dorong dia ganjual surui. Anta ko adia dalam pinangan. Iya, tarik lagi. Iyo baca kak sing ojo macan. Nan saikuan lari ke hutan. 58 coretlah kawan. 58 tolong tandokan. Partamo-tamo kita merdeka. Jo bambu runciang melawan Belanda. Ampela 5 tolong dijaga. 45 itu angka yang tiba. Digoyang lagi bang atau dicabut. Minta digoyang di dalam sarang. Goyang. Simpang latigo bakapun lawe. Indah pue dia mato mamandang. Hati den haro yo haro came. Came ko adia disuntiang urang. Hati den haro yo haro came. Came ko adia disuntiang urang. Hey. Iyo ali masih jando kayong. Rumah lah batu jandela kacong. Sayang umuannya 52 dia giatan dong. Alun laju urang bapunyong. Disambung lagi main kembali. Keramat sudah lewat 17 dicatat. 17 bagaimana abang? Belum juga ada yang menang. Diangkat batu bang atau digoyang. Goyang, goyang lagi. Hey. Simpanglah ampe sukoman nanti. Padang tujuan dia nanjo pinaga. Di sinan dulu adia bajanji
Bajanji arek bakato bana disinan dulu adia bajanji arek bakato bana. Diangkat lagi nomor kembali, Tiongkok mulai rusuh 37 tolong digaduh, ala adong urang nan namuang. Ya, angka terakhir 37, ala 20 urang nan namuang. Bawa ke ponyo kamu kodan, kita akurkan Tiongkok mulai rusuh 37. Mana kau? Oh, layat doma. Ya, tagak tiang gantuangan sabale 2 hari Armstrong di bulan 28. Alimah jando kayo 52. Keramat sudah lewat 17 angka yang dapat. Akur 1 baris 5 angka. Ya, langsung panitia tolong kasih hadiahnya atau tuan rumah langsung bagi yang menang. Belabang 1 buah laptop tapi pakai baterai. Ayo, terima kasih dah sama-sama. Yo. Oi. Kalau laptop tu langsung pakai listrik mah. Kalau aku pakai baterai.